Ganda ng umaga pagkasama si Henry Maceda. Salamat, babe. Aga na! Morning hirit na sa DZGB. Kaiba, ang lalaking hindi inuumaga. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Doktorin. Morning hirit, programang maugma, pamparelax pagkaaga. Mga baretang maiinit, mga pangyayari sa kapalibutan maging sa ibang nasyon asin sa kinaaban. Ay, gusto ko yan! Serbisyo publiko asin kamugtakan kan panahon. Igwa kita ka iyan. Kaya na talaga, Henry M. Kaya gusto kita. Wala nang iba. Ang lalaking hindi inuumaga. Sa programang ini, bawal ang kidi, bawal ang pabloy, bawal ang murusot habang naka-morning hirit. Ngunyan, uya na si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. I'm walking on sunshine. Wow, it's gonna feel good. Good morning, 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 good morning. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alat. Salbata na. Salto. Salto, boy. Madali lang, boy. Salto sa timing high na. Oh, kaya daw eh, salbata. Napagilid pa lang. Salto. Salto sa timing. Pero okay na, okay lang. Okay lang tayo. Well, way down yonder on the Chattahoochee, it gets hotter than a hoochie coochie. We laid rubber on the Georgia asphalt. We got a little crazy, but we never got caught. Down by the river on a Friday night, pyramid of cans in the pale moonlight. Talking about cars and dreaming about women. Never had a plan, just living for the minute. Yeah, way down yonder on the Chattahoochee, never knew how much that muddy water meant to me, but I learned how to swim. Learned who I was, a lot about living and a little about love. Good morning, Lord! Good morning po, Pilipinas! Mga Bicolano, gari may feedback na din tabi, Nal. Babaan mo tabi daw tabi. Nal, babay daw tabi, kidiit. Gari may feedback akong nadadango ka. Gari may feedback. Sige daw. Oy, kumusta po kita, kabos? Kami po naglaom, nagkamuga po sa ayos. Libre daw po sa ano man nakapahamakan. Dahil po yung problemang pinaghambang. Good morning po, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano, saan man na partikan mundo. Good morning! Hindi po ang lalaking hindi inuumaga. Si Mr. M. Henry M. po. Good morning mga morning heriters. Good morning tabi mga morning heriters. Smile! Sana araw-araw lang ganito. Ha? Ano? Araw-araw lang ganito. Oh, siyempre. Araw-araw talaga tayo ganito. Tama, nagkapirag-aldaw na kitang ganito. Good morning mga senior citizens. Mga padaba nating senior citizens. Asa kuya, tabing mga padaba na mga senior citizens, mga seniors dyan. Good morning mga lolo, mga lola. Good morning tabi mga teachers. Asa kuyang padaba na mga teachers. Good morning tabi mga teachers. Sa private as in public schools, magandang morning. Sharing man po sa tuya pang iba pang mga government employees, as in po iba pang mga nasa private employees. Hanggang po kitang 9 o'clock o 7 o'clock in the morning. Kasabay niya to si Ronald Baldo sa Technical Department sa Luwas Mega Force Patrol. Para po sa mga bareta, kasabay dyan si Jimmy Nazalita, Joshua Bino.
Sabay tabi dyan si Al Armario, si Karen Ala, Angel Mostaza, Jomar Bien, si Ringman sa Newsroom, News Director, Mar de la Cruz. Maray na aga po sa Indo Gabos. Sabi ni Jonathan, amayon nga yamigo. Ay, kung man sa namigoan, it's a matter of practice. Pag natuod ng body clock mo na pinmi kang atab na magmata, nakuha ko na sa technique, dapat pala maski Domingo, nagmamatabag itang atab, dapat mata ka mangyari ki atab. Ngayon na sa body clock mo, matuod na yun ito ang pag-alokan sa imong pagmata. Yan, di ba? Ang mga teachers nga ni, ang sa tuya nga ning mga teachers, aratabon niyang permi, malangan ka sa bato. May nasasabat na akong maeskwela dyan sa gari mga taga-kaba nga niyan, gayon, mga senior high school. Nagkakasarabat ko tabi dyan mga tugang sa dyan tabi sa tinampo na nagralakaw-lakaw para mag-eskwela 6 o'clock po sa indang lao. Grabe yan si karapisyo kang panahon akan mga nag-eskwela. Kami kaya ito maski kami naglalakaw ki harayo alas 7 kensi alas 7 imedya dito o 7:30 ang laog mi dyan mga tugang sa mga public school. Good morning kay Madam Sonia Labanda. Yan, si Madam Sonia, teacher ko yun sa grade 1. Ma'am Sonia, good morning tabi Ma'am Sonia. Dyan po sa Pag-asa ba yan? Santo Cristo, Pag-asa, San Roque, Daragalbay. O da si Madam Dimabayaw. Teacher ko sa grade 4. Siya pa niya na yan nag-stardig diyo. Si Madam Marilyn Manatlao. Advisor mi man ang kaito sa grade 6. So iba, kuana, duman na ka-register sa iba. Adyan sa kumadkadya on si Madam, si Sir Joel. Sir Joel tabi na Agripa. Sir Joel na Agripa. Si mo karing medyo na maaram na sa kinaban. So iba, yan. Good morning po sa mga taga Sorsogon. Maray na aga po sa mga taga Sorsogon City. Maray na aga po sa Indo. Mga taga Tabaco, oy! Good morning Tabaco City. Mga nakatutok po dyan sa Satuya na 106.9 WGB. Mga nakatutok sa 106.9 WGB. Hello, how are you? Kumusta na po kamugabos dyan? Siring Manso sa Tuya, tabi ng mga travelers in the morning. Ingat-ingat po kita. Ingat-ingat po kamo pagmamaneho. Grabe ang traffic dyan sa may Biga, Abuda, Arimbay. May advisory paran Daraga. So DPWH extended na Ronald road reblocking dyan. Extended na sa road reblocking dyan. Basta, may nag-text sa kuya na mga kasubanggi, may nag-text sa kuya na mga mga listeners ngayari, alas 9 na, alas 10 na, may traffic pa. Extended pala so paggudakan tinampo para po mga tugang i-reblock. Nagkabarasa ko ngunya na aga. May mga text sa kuyang alas 9 na, may mga text na 9:30. Ma-traffic ngaya po. May advisory ka iyan so may advisory po kan so DPWH. Gapo kitang alternatibong ruta na pwedeng agihan. Lalo na kung hali kang first district, diyan ka po mag-right turn sa may Forsam gas station going to Buyuan. Mag-right turn ka po dyan going to Buyuan. Tapos, kung ika po halik kang Legazpi, pwede ka dyan sa may Bugtong. Going to Pawa. Yan, Pwede ka mandigdi sa may Pag-asa Rawis. Pwede ka mandigdi sa may Pag-asa Rawis. Buda, pwede ka mandigdi sa may Tamauyan. Tamauyan yan, Ronald, Tamauyan na Tamauyan. Yan, diyan ka po. Kaya lang, pag sa Tamauyan ka, medyo piot, harani ka na duman sa may bridge, no? Medyo delikado dyan. Hindi ka na sa may hindi ka na sa may Rawis, baga. Sa may Pag-asa. So, dating harong ni Congressman Carling Imperial, diyan ka na po mag-agi
tangani po na ano yan, na klarado pang tinapta. Kung naraduman ka na medyo piyot na po duman sa lugar, ha? Tapos, didi ka man, ang pinaka-safe, didi ka na mag-agi sa may bugtong Pawa area. Yan, ha? Luwas ka duman sa buyuan. Yan, di po? Kasubanggi, pag mata ko nga na aga, may mga nag-text sa kuya. 9 o'clock ngayon, matraffic pa. Pero may nagmamanihar man, ha? May nagmamanage man tabi kan traffic na mga ano ini, mga naka-assign diyan. Dahil mangki problema ta igwaki basta kitang mga nagda-drive magsunod sa na po sa regulasyon diyan sa may kwan baga green and yellow, green and red, tama? The stoplight, o magsunod sa na kita. Paminsan may minabuso. May minabuso, sinabat sa one way o dumana po kita nagkaigwaki problema. Okay? Sige. Yan tabi ang kwanta. Yan ang advisory kan DPWH tabi. Ganun day ka mo maulang sa mga maireskwela mo niyan. Sa mga maparasiring tabi sa opisina dumana ka mo ma-return sa buyuan. Ganun na day magpapara problema, ha? Maray ta amay magbukas sa WGB tapos amay ka pa ayos. Natanaw. Salamat po mga taga Tobacco City. Good morning. Hello. Yes. Pirmi ka bang araw ka na oras na abot? Ano po? Pirmi ka ng amay. Ay, ako pa. Pigutod ko ng buhay ko. Tapig pa para apudan mo ako. Pwedeng magbati. Ah? Pwedeng magbati. Pwede po, Kadorat. Pwede. Batiyong ko sana si Auring na Bikilio dyan sa Baybay. Bye-bye, Ligaspi. Nagigibukan gulayon. Ah, ha? Oo. Sige. Iyo man sana po, Kadorat. Iyo man sa natabi ka, Doroy. Naugmaon ako, paturni kang atab na. Iyo. Mas kilit manggiraray. Ay, salbata ng pangyari sa maabaka. Di ko aram kung pirang maidan na ugma sa kuya pagkaaga. Okay, ingat po. Bye-bye. Ingat. Bye-bye. Diba? O sige, tawagan natin ang pag-asa. Ramon ta daw ang mga latest na kamugtakan kan panahon. Hali po sa may dudumanon palan ako taod-taod. May dudumanon palan akong 9. O sisipon gusto pala may mapabakal ako ticket. Makolekta kan mga ticket. Woo! Abaron tadaw mo ng pag-asa kung ano ang kamugtakan. Garmainit to na eh. Garmainit kasapon nga ni medyo mainit, ha? Hello, good morning, Sir Henry. Good morning, amigong Melvin. Yes po, sir. Kumusta ka? Long time. Okay lang po, sir. Long time no year, ah. Nag-live yes, ka? Nakalib ka? Nakalib Yes ka? po, sir. Okay. Kumusta mo sa saro dyan? Okay lang po, sir, sa Lunes pang laog. Okay. Sige, amigo. On the air ka na tabi. Ano ang latest forecast? Go ahead. Diyos marhay na pagkaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mataga DCGP, asin sa gabos na tagapakinig asin taga-subaybay kan DCGP, sa ngayon napit sa Augusto 28, 2025 sa aldaw ning Webes ning pagkaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Kasubagong alas 3 kang madaling araw, ang low pressure area ay pigakalkulong na sa distansyang 435 km, sulno pang kang Sangli Point, Cavite. Mantang o nasa distansyang 750 km, sulno pang kang Legazpi City, Albay, sa coordinates na 14.1 degrees north, 116.9 degrees east. Ang naturang low pressure area sa ganyan ay mababa pa man ang posibilidad na mabilog bilang isang bagyo asin pigilauman na maaaring magluwas sa Philippine Area of Responsibility tingin niya na pagkalda o bukas ng pagkaga. Mantang southwest monsoon o paros kang habagat naman ang nakaka-apekto sa Sorkang Luzon, sa Kabisayaan asin sa Mindanao. Digdi sa Kabikulan, makaka-experience aning mapanganoro na kalangitan na may kalat-kalat ng mga pag-uran asin pagkikilat pag naguldol.
dulot kang southwest monsoon o paros kang habagat. Ang paros ay maluya sa kod moderato na halisa sulnopan sundo sa sulnopan ng mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatan kang kabikulan magiging banayad sa kod sa moderato ang pagukol. Tinatayang agwat ning temperatura pigila umampoon 25 sa kod 32 grado sentigrado. Asin ang daw ay masira nga siya na alas 5:34 ning pagkaga. Kasi masulno pa siya na alas 5:59 ning pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 5:17 ning pagkaga. Ini si Melvin Almohela reporting live, haliligdi sa DOST, Pag-asa, Legazpi. Magiging mainit na ngunyan tabi, Milvin, ano, amigo? Sa ngunyan po sir, medyo cloudy pa rin po Cloudy. kita na may Oo. mga Mm. pag-uran po dahil po sa South Monsoon o paros kang habagat po. Pero maluwas ang init, ano? Maluwas ang aldaw. Opo sir, pero ano pong galwas ang aldaw po. Okay. Sige, amigo, salamat. Mabuhay ang Pag-asa. Salamat din po Sir Henry, mabuhay and God bless po. Alright, thank you. Thank you so much, Milvin Almuela sa Kamugtakan Kampanao. Ora, amigo, sabi ka na amigo ko, amigo, guten morgen. Permi, kabagati, atab mo niyan, baka matambahan mo lamang sa taligid sa muya. Ora, amigo, dahil natsatsamban eh. Ano nga nang simbagkan? Ano nga nang good morning to? Nalingawan ko na ang kuwan eh. Sa matindan sa imong kuwan mo, ano yan, sa imong Dutch language. Good morning, sir. Atam almayon ka po pagbati tabi sa mga bio, science, and math professors ngunyan na nasa Santa Magdalena, Sorsogon for DOST SIE. Ay, sorry, mali. DOST SEI training in partnership with Sorsogon State University. Dawa holiday kan Monday, buda suspended ang work last Tuesday. Rayaon sa hayong lugar para magservis sa Bicol Region. Mabuhay po ang Bio Faculty. Yan ha. Good morning, tabi dyan sa dyan sa Kwan, dyan po sa Santa Magdalena, Sorsogon. Nakaabot na ako dyan. Gerduang beses kayo dito sa Samuya na Provincial Jamboree, Boy Scouts of the Philippines, Santa Magdalena. Yan, ha? Hello, good morning. Guten Morgen, Migo. Yeah, anong simbag migo sa Guten Morgen to? Ayan ka na. Kalbatada ka. Di ba para Pero, Uy, anong I love you sa nagkapala. anong I love you sa Netherlands, sa Dutch? Yan sa nataday ko araw. Okay, sige. Makisip pa kita. Baka mapig. Aday, may akong barkada naman sa Dutch, sa Netherlands. Okay, sige. Ano naman? Pero dahil mo nagsambalo niya na. Lunes pa da. Lunes. At yan pa ito kaya mga duty. Lunes pa da nga ni. Alunis pa. Si Tita, siguro, ang ganda ko niya, si Tita, buda, si Mama. Ay, pwede man. Batayon mo na lang. Okay, sige. Ayan na, bye-bye. Bueno. Alas ko na tabi ay si Pading Al naka-standby. Good morning, Kuya Henry. Makapadara po ika today. Text na lang po ika ko. Ay, sorry. Anak ko na sulod. Ay, salbatana. Unaling awang ko sululudan ko palan. Sorry, tabi. Dahil ko na tao kay Kwan, kay Shara, kasuwapon. Ay, nako. Ay, ako napaludang, i-chat ko si Shara ngunyan. Si Ate Shara Leron. Ano yan? I-chat ko doon, tabi, paludan ko ining number. Ito pati pala si Manong Ed Avila. Dahil ko napaludan. Nalingawang ko. Malilingawon ako ngunyan na. Ang kalingawon ko baya tabi, mga tugang ta. Piguradyas ko na ang buhay ko ta. Busing Leonito Gaviria, ang kalingawon kumigo, dako lang na pagkakataon na nalilingawan ko talaga na kumayagom. Pero narumbuman ko manggaray, pagyaon na sa nagpapalingawan doon ako, payagom pala na ako, pag-una ko, sultiro pa ako. Good morning, Pading Al! Pasok! Good morning, Ade. Good morning sa mga taga Sangguniang Palungsod. Ay, dako Mga kitang paradangog dyan.
Dakol kitang parantabay dyan. Mga employees. Na fans dyan sa Sangguniang Oho. Panlunsod. Dakol kita dyan. Dakol kita dyan. Oo. Dakol kita. So, Okay. Mampa, good vibes muna pa din. Yes. One honra. Komendasyon kan Sangguniang Panlunsod kan Legazpi. Ang pinakainot na Filipina champion Oh. sa International Chess Competition Aha. 2025. Gari aram ko yan, ha. Oh, taga Legazpi, ara mo ini taga Barangay Otso, Bagong Yes. Bayan. Yes. Si Janil May Fraina Yan. na enlisted army personnel na kunyan. Iyo. Oo. Sa resolusyon ni City Councilor Alan Ranyola, Oho. ginawan komendasyon si Fraina sa Sangguniang Panlunsod bilang Women Grandmaster. Yan. Tama. Ating pinagkaenot na Filipina champion Yan. sa Abu Dhabi International Chess Festival 2025. Tunay yun. Sabi ka na lang ko dyan sa First District. Tunay yun. Matindi. Tunay yun. Oo, tunay yun Oo. eh. Filipina champion. Yes. Championship. Naman sa... Tama ba yung pag-pronounce na kan Abu Dhabi? Abu Dhabi. Abu Dhabi. Abu Dhabi. Abu Dhabi ni International Chess Festival 2025. Champion. Ladies Blitz. Oh. Matindi. Championship. Oo. Niniwakin diyan Lagatub. Siya ang nag-champion sa 120 participantes. Sila. Tunay Ali yun. pa sa 24 nasyones. Oh. Pagin mo ang 24 nasyones. Siyang Pilipina nag-champion. Siyang champion. Bagay, ang Pilipino baga, pirmi man Pirmi- nag-champion pirmi kita pa sam- mga international competition. Kaya may kitang champion. Sabi ka na daw. Oo. O pataragasan payo. Pataragasan lawas. O Pataragasan pana. pataragasan payo bagay, napunan sa ibang bansa. Number 1 kita. Oo, ang pinaka so Pilipino dahil nagduduman pagbigapunan. Patagasan niyang payo mo. Ang pinakamatagas payo. Tapos so para labahan ng kanta. Oo. Alam mo ito, para labahan kanta. Yan. Oo, grabe sa ibang bansa. 24 oras Nagbubuti kanta. Tulong oras na kanta. So, Pilipino na, minuro na iso, yes, 24 oras. 24 oras. Pasyon Kanta. pala. Pasyon pala sa kinanta. pasyon na. Ayun na. Kaya the best din si Madam. Anong first name Fraina. kilala? Janil May Fraina. Janelle May Fraina. Oo. Nasa RB na pala siya pare? Enlisted army personnel na siya. Oo. At naroon naman ko, 2017, siya naman sa naging first woman grandmaster. Oo, yeah. Inaward na inikan International Chess Federation. Yeah. As in minidbid kan naroon naman ko, kanya pa ko Sangguniang Panlawigan, minidbid naman ini, ginawa naman yung komendasyon sa Sangguniang Panlawigan. Maski ni kang nasa, kung nag-eskwela pa sa St. Agnes, Agnes yan eh. Oo, Ikaw siya ayun, yung mga ininterhan na mga compete. Talagang nag-champion talaga siya. Matibay talaga si Janelle. Tibay na talaga. Rondom ko na yun na awardan na yun dyan sa Gawin siya ngunyan ngayon, no? Ipahanap ko daw sa mga pag-iriba. Kunya, naroon naman sa barangay Garo Otso na ini. iman mo niyan dyan. Taga nasa army palan. O garo na iman niyan, garo na ito managuli. Oh, enlisted siya sa nasa abroad siya ngunyan, ano? Ko aram ko sa akin, basta garo sabi ni City Councilor Alan, garo dahil pa managuli. Okay. Kaya dahil pa man personal siya na imbitaran sa Sanggunian. Ayun. Okay. Kaya ngunyan na 2025, giraray na dinara ni Fraina ang honra bilang Pilipinas, lalo ang Albay, siyempre, Legazpi City, naman sa Abu Dhabi International Chess Festival. Ayan, ang Sangguniang Panlunsod, tinawan siya ng komendasyon sa pagkakaresolusyon ni City Councilor Alan Ranyola. Okay. Yan pa rin, good vibes mo ng informasyon. Digdi sa Nuan, Kanal Mario, DCGB. Salamat, Paringal, sa report. Hali po dyan sa luwas. Maray na bareta yan.
Maray na Bareta yan. Good morning, Henry M. Tama po, grabe traffic ka sa Banggi pag uli ko. Diyan sa may partikan Arimbay. Ayo po yan. Normal tabi yan na nag-extend. Sabi kang DPWH, hanggang na po duman sa may party na kang siguro lampas na duman sa may kuwana. Harayo na ang pigiri black mo yan kaya naghalaba tabian bulos piot kan traffic ko dyan. Ekhahud Vanji, I love you, mahal kita. Ayos mampalat ang Brit, ang kuan, ang Dutch ni Sir Tony Reyes. Good morning, tabi Sir Tony. Good morning kay Madam Melinda Wee. Yeah. Ang Chinese baga kang kusido. Aram mo ko ano? Ang kusido? Kikwang kangkong siswan. Ang Chinese, kikwang kangkong siswan. Kurdi ka ngayon, oy. Kikwang kangkong siswan. Yan ang Chinese kang kusido. Ang bari, ang Chinese kan tong lai. Karen, alam, may report. Karen, good morning, Karen. Good morning, VP Henry. Sa dagdag niya itong bareta. Magayon ang pagka-pronounce mo ka na ngaran ko. Ulita daw. Good morning, VP Henry. Magayon ang pagka-pronounce mo, Henry. Gayon, Gari ka, habang nag-aaloy, nagkuha naman, nag-improve. Ang gayon. Okay. Speechless ako ngunyan. Speechless ako ngunyan. Pwedeng, padara naman ako ni mama mo kita payas, digi. Pinarundo mo sa kuya. Yaong palang digdi. Ay, sakana. Yo, sakana. Okay, Roger. Bako harani ka sa tagas? Ako. Oh, yeah, mapista ba ka sa tagas? Diba lagi sa tagas magturuparan? Yo. Bitbitan mo sa tagas. Okay, sige, go. Yes, pinag-aarasikaso lang ngunyan kan DPWH as in contractor kan Peñaranda Park ang pagbarakal kan mga materialis na isasaralid as in pataray sa mga equipiers kan parke bilang pagpreparar sa pag-turnover kayo sa probinsya bago matapos ang taon na ini. Sa entrevista kan DCGB nyo sa project engineer na si Engineer Richard Manzano, sinabi ka ining tigbarakal na kan kontraktor ang isasalid ang spring steel duman sa matatandaan na nararaot ng siso, duman sa playground kan parke, asin tigalat na sa ni kumabot, panganing ayuso na, apera kayan VP Henry, sinabing may mga nakahanda na sila i-install na mga mas matibay na mga bollard lights sa parke, mantang ipinaliwanag man kaining project engineer, na iyan na itom na retractable stage roof na pinag-assemble mo niyan sa stage kan Peñaranda Park, itig-display na kan ahensya, panganing ipresentar o ipiling na mismo sa gobyerno provincial kan Albay, na parte pa iyan na stage roof naan sa kontrata at in program of work kan nasabing parte sa Kapitolyo. Dahil ang kasusog sa project engineer, magputuo naman ang Provincial Engineering Office na magtagamasid buda inspection kan mga nasa program of work kan parke bago irekomenda sa gobernador ang pag-akot sa ining parke. Kung kaya gabos na mga nakapalaman sa program kan parke, kaipuhan, iruluwas na iyan kan ahensya. Daipanin na natataram na eksaktong petsa kung rin ang parke mapapasakamot kan probinsya. Halagad sinabi ni Manzano na bago matapos ang taon na ini, nasa lindong na kan probinsya ang Peñaranda Park. Yan ang report, Karen Ala, DCGB News. Salamat, Karen, sa report. Hali dyan sa Luwas. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Okay. Alam ko na. May nababasa ako digdi. Sa rawayo ng mga paradangog. Para pulo ka mo kan mga si Karen niya, may boyfriend na. Wala akong ideya. Wala akong ideya tabi kay Karen kung ano ang status niya sa buhay. Wala akong ideya. Nagdadangog kamo sa DCGB. Wala akong ideya tabi. Always number one, always at your service. Wala ko kaya pighapot siya.
Alas 5:30 na po, oras sa Pilipinas. Ganda ng umaga pagkasama si Henry Maceda. Ulita daw ni. Kay ganda ng umaga pagkasama si Henry Maceda. Ay, may sasabihin ka pa ni. May sasabihin ka pa. Gising na! Morning hirit na! Kasama si Henry Maceda. Ah, okay. Thank you ni. Ang lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan, Henry M. sa Morning Hirit. All right. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Alas 5:30 na. Oras na po para aramon ang mga headlines kan mga bareta sa Lado Nacional. Live hali po sa DCGB Newsbase. Kasabay si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Good morning sa mga Tarandabay. Headlines ko niyan, Presidente Bongbong Marcos ipinag-orden ang lifestyle check sa mga opisyal kang gobyerno. Aha. General Nicolas Torre III, nag-leave of absence. Ay, wow. Bakit? Ma-enjoy mo na guys siya kang kunyan. Gari nag-oro unwind man na di. Okay. Dahil man sinabi kong sa kuno rin ang sa iyang leave. Mm-hmm. Okay. Sa pahayag niya, dahil siya na-inraot ng buot, matapos na palayapon bilang PNP chief. Oh. Ayos man. As a soldier. Oh. Siya. Mhm. Bilang sundalo. Sundalo ba? Sundalo ba ga? Anytime, pwede ka managad na haliw sa pwesto. Alright. Deputy Ombudsman Dante Vargas, nagdesignar na acting ombudsman. Bantang si HRC Petty Poms nagbiyo ng pwersa para sa kaligtasan ka mga journalist sa nasyon. Pagkondukta ni lifestyle check sa mga opisyal ng gobyerno, suportado ni Senate President Jesus Escudero. Bantang Secretary Ted Herbosa Mantinidong DOH Secretary, sigon sa Malacanang. Dating Congressman Eric Buhain, isinabit ni Congressman Leandro Leviste Sa mga anomalya sa proyekto kan DPWH salbata na ituro kan nadakop na district engineer. Bakit so dati ning swimmer? Pero yun, Eric Buhain? Kung naging congressman palan, Dinaog. Yung pagtuturo kayo din ni Leviste? yun sabi sa iya kay itong si Calado. Yan ang sabi na... Ay, nako. Okay. Sabi, iyon ni ang nagtuturo kung si say na mga kontratista ang mapang-ibo kan trabaho at ang sabi nag-abot sa 20% ang kickback. Naiko. Patawadon kita kan mga nagkabrita na bindutadong kalag sa mata Dahil pa man na reaksyon sa simbagan si Eric Buhain manungod sa naging pahayag ni Leviste. Alright, Philippine National Police Officer in Charge, Lieutenant General Jose Bedencio Nartates Jr. Inisnab ang briefing kan House panel. Nataman. Nagpadara ng representante. Sabi kan representante, ngaya, minatukaw pa sa ngaya, dakulon ngayang pig-asi kaso. Kaya ngaya ang pinadara digdi. Paano kang pipatuko pa sa inimbitiran tulos man na? Kunya ni briefing ini kan sa budget. Ay sa PNP budget. Ayun. Mga pa ito, tabako siya nakatukaw. Civil Service Commission inako na warang lay na nagbabawal sa pagsugal kan empleyado ng gobyerno. Mga kontratista sa ghost projects handa nang ibulgar ang mga embultong politiko. Aber daw. Yan ang abangan. Kung malupak, hinirang na. Kung mabayang mag-iliw na. Abangan natin, baby. Abangan natin, baby. Ang sabi na, ralaglaga na. Raladlada na, Yung ano na, di ralaglaga na. Durumog, kung kalaligot. Dulumog. Sige daw. Okay, so yung dito mga headlines nga na pagkagat sa diyang Kampiways Enterprises, hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio. Diyan sa Oros 5 Gigas to City, basta radyo, Tiways and yan. So, sabing konektado ko mo, maski ding load. From News Base, ini po si Mardila. Good morning. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Salamat pa rin, Mars, sa mga headlines in the morning. Ganda ng umaga pagkasama si Henry Maceda.
Kay ganda ng umaga pagkasama si Henry Maceda. Pero mas maganda pang umaga pag Diyos ang inuuna. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Joshua Bino, may bareta. Hali dyan sa luwas. Joshua, good morning. Mas maganda pa rin ang umaga pagkasama mo siya. Good morning, BP. Good morning. Ano yun? Ang lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan, Henry M. sa Morning Hirit. Ah. Kaya pala, umaga tinatawagan, Dali mo- Henry N. Gari, namumuro ka ngunyan na. Gari, namumuro ka ngunyan na. Ah? Bibiyo man. Ah? Gari, bibiyo mo ah. Actually, hindi ko siya nakita kahapon. Di masusunod pa naman. I attempt. pero para kang gusto kong gawin pero hindi ko talaga magawa. Sabi kan mga advisor, mas maray nga pag sigitawan din doon ka na in chance na ma-miss ang isa't isa. Pero gusto ko talagang gawin pero hindi ko talaga magawa. Noy, Panonoy, nagparero amalusan Kay kita ganda Noy. ng umaga pagkasama si Henry Maceda. Kaya namumuro ka ngunya. Delikado kita. Mapakaram pa ito. Sabagay. Mapakaram pa kay mami. Ay. Kadamay kang sibilyan pagkaray dyan. Okay, sige, go. Yes, ito, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya itong bareta dahil sa permit pag-attend kan Prime Water Asin Daraga Water District sa pigapapod na hearing sa Sanggunang Bayan kan Daraga Albay, nababasto sana tabi dito Henry ang nagkapilang mga ilihidong opisyal. Ini ang rason kung nata proponer ni Konsyal Attorney Ayan Makasignag na sa ngatana ning magkakanigong kaso ang Prime Water at ang Daraga Water District kung nagpalyar paan mga ini na mag-attendir sa mga ipapapod pang mga hearing sa mga maabot na simana. Kung matatandaan tabi dito Henry, pang-apat ng beses na nagpapod ni na committee hearing and Committee of the Whole kan Sangguniang Bayan kan Daraga Albay. Di sarong beses, wala kinag-abot na representante kan Daraga Water District, mantang ang Prime Water, sa apat na pagtapod, sarong beses na naman tabi di Henry, nagpatilag sa hearing. Kasod nagkaigwa naman ki hearing, nang hinayang sa mga imbitadong bisita, spokesperson, sharing man ang mga ilihidong opisyal, partikular na si Vice Mayor Labruis, si Atty. Makasignag, asin si Engineer Bob Magalona, dahilan ta sigian hururon haranap di Henry nin solusyon sa problema sa tubig. Ang problema, wala man so dapat na magdangog asin mag-aksyon, partikular na ang water district asin ang Prime Water. Sige nga ang hanap din bulong pero wala man so pasyente. Kung kaya pagkatapos kan hearing nagmosyon si Atty. Makasignag na ang Prime Water asin ang water district tangatanin kaso. Sigun ki Atty. Ayan, ang water district pasinda mga empleyado pa ng gobyerno pwedeng ireklamo biti Henry sa Civil Service Commission. Pantang ang Prime Water na sarong pribadong entity tabi biti sigun ti attorney pwedeng sa ngatan nin indirect contempt sa paagi ka na korte. Tangon tabi na introduce na kan DCGB News kay Atty. Makasignag. Hindi mo naman sa pagkakalan na mag-filing para indirect contempt. Dahil
repeatedly na hindi pupunta dito. So, Oo nga. under existing jurisprudence, pwede yan. You can file under Rule 71 ng Rules of Court ng indirect contempt. Kasi repeatedly na hindi pumupunta dito. Sino pumupunta? Sa RTC. Sa RTC. Kasi ang SB wala talagang authority niya. Walang power to Wala contempt. tayong powers. Authority to Pero contempt. pwede kang humingi ng tulong sa korte. Tapos anong mangyayari yun sa mga government employees like employees ng Daraga Water District? That is an administrative offense. Yung hindi mo pagpunta, yung hindi ka sumusunod sa lawful order, you can be charged administratively sa civil service. Private, hindi yan. Kaya indirect contempt. Indirect contempt. Kung kumapay ka, anong mangyayari? Anong ibuwas ng korte? Isusuko na magdigdi. And they can be incarcerated. Pwede silang i-fine hanggat hindi sila sumunod sa order. Oh. Ayan, debate. Okay. Pahayag. Di wala palang authority, tama si attorney. Ding authority to contempt ang sanggunian. Bako harap dito kang Senado. Kongreso, House of Representative, pwede pang i-contempt. Kundi ang sanggunian, wala kasi rin na power. Kaya pwede sila magagad din tabang sa korte. Yes. Ayan, tabi. Yun talaga, no? Gari, kung ano yan? Gari misis. Nata. Ang misis talagang igwang otoridad na i-contempt ka without due process. Minsan yan eh. Kuha na. May pa nangyari, convicted ka na. Ligarote na tulog. Ay, sabi sa mga misis, nagkada naman yan kita ko dyan na aga. Okay, sige. Yes, dito eh. Dagdag na. Ito ba, natatawa si Mami? Ano kaya ang sinasabi ng dalawang yan? Awin na. O sige na. Okay. Bye-bye. DCGP, Baretang Bareta. Yan po ang Baretang Bareta, mga tugang dyan sa munisipyo Candaraga, may kinaraman po dyan sa Isyokan Prime Water. Ganda ng umaga, pagkasama si Henry Maceda. Nasa linya po mga tugang si Jomar Bien sa dagdag na report. Hali po dyan sa Luwas. Hello Jomar, good morning. Pasok. Salamat, VP. Good morning sa mga parantabay. Diretso, padagos ang kampanya kan mga otoridad kontra sa illegal na droga sa Banwaan kan Malinaw. Arestado kan mga membros kan Malinaw PNP sa pangenot ni Police Major Jason Ray Florin ang sarong suspect na drug pusher. Ini matapos na kondisir sindanin na operasyon kontra digdi sa sarong taga-barangay Santa Elena kan Malinaw na nagresulta sa pagkakatakma sa iya sa ginibong buy-bust operation. Nakakumpiskar ang mga miyembros kan Malinaw PNP kan illegal na droga na ito ang gamit nila sa ebidensya sa pagplantar kan kasong pagbalga sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nasa kustudiya mo niyang Malinaw PNP ang suspect habang nasa proseso ang pagplantar kan kaso. Okay. BP Henry, informasyon alin sa Banwaan kan Malinaw, Jomar Bien, DCGB. Salamat Jomar sa report. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Alright, always number one, always at your service. Naman kita kay Jimmy na salita. Oras natin, 15. Nandiyan na tabi, so paningita tabi, kuha na daw? Paningita Ronald? Pagyanap, gariyaw na. Hello Jim, good morning Jim. Yes, VP, good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya itong Bareta, binuhay sa liwat ni Kagawad Winils Buendia, Chairman Committee on Health sa Sangguniang Bayan kan Pulangi. An huroron may kinaraman sa problema sa kapalibutan na gulpi. An balaw-bagaw na ayam kung sa'y nagdadala ng peligro sa publiko.
Nangyari ni dahilan sa nakakabot sa karaman ka na sabing konsyal na nagdadakulan bilang nin mga na-aksidente na i-slide dahil mga motorista dahilan sa pag-iwas sa ayam. Maray nga ni dahil pa manin na nagbubuhis o dahil ni nagbubuhis nin buhay kung kaya pigri tirar ni Kagawad Buendia na dapat pakusugon ang enforcement kan mga leye tungkol sa ayam na dapat pabakunahan asin garakudan kung saan ang enforcement kay ni dapat magpuon sa mga barangay. Ang plano ni Kagawad Winels Buendia mga sunod na regular na sesyon magpasar ni resolusyon o ordinance na dapat ang lokal na gobyerno kan banuan kan pulang mag-establisher nin dog pound danganing sa mga balaw-bagaw na ayam darakupon ilawog sa dog pound ipatubos base sa ordinansa so dahil nin magtubos isa irarom na sa mercy killing ang ayam. Yan ang mga dagdag na informasyon sa pangaran kan PYC Enterprises sa pamamayo ni Mr. and Mrs. Raulin Marisa Calio kan Oroside Legazpi City Basta Radio ang hanapon PYC Enterprises. Tama. Imin na salita DCGB News. Thank you, Jing. Sa report, hali po dyan sa luwas. O, birthday muna tayo, ha? Yung mga birthday greetings natin. Happy birthday. Yung mga birthday greetings natin in the morning. Happy Thursday morning. Pa-shoutout to kay Benji Dapugi, kay Melanie Agarin, Agnes Mape, Madam Amada Esplana, Rachel pala, Kapile Asejo, Correa de Lubit, and Ophelia Maravilla. Yan. God is good all the time. Good morning, Henry M. Pagigreet po sa Kuyang Tugang na birthday ko niyan si Kuya Robert. Happy birthday. Mula kay Jim at saka kay Aurea. Good morning po. Happy birthday po, Mr. Henry M. Sa Kuyang Agom na mahal ko. Ay, wow. Rodel, wara man kapilyedo. Mahal na mahal mo. Wala man lang apelyedo. Happy birthday, Gom. Wag kang magbabago. Wow. Sige po, walang apelyedo mo lang inapelyedoan si Agom mo man naman. Sayang. Good morning, sabi ni Noel. Iyan, VP ang paimbestigaran taso ginibukan na uyan so nagpakontrata. Iyo. Saan ini? Time may fade, but memory... Kanigawa, kakaswa din eh. Ya. Talaga? O sige Noel, sige. Talaga? Okay, sige. Ipahiling ko daw ha. Good morning, Tabi, Mr. M. It's all the best. Ay, sandali lang, ha? Ay, mamaya na tulugod. Duman na lang sa 7:30 to 9. Ining complaint na ini sa... May reklamo ha? May reklamo. Happy birthday po, Henry M. Rolling over there now. Rolling over there now. Happy birthday to you. Di ko masabutan po ini. Pasensya na po. Di ko mabasa. Pakitext daw po, Giraray. Ining may birthday greetings, ha? Good morning, Henry. Ang gaganda ng mga boses ng mga girls na nag-voice over sa programa mo. Mga pampa alive sa pagkaaga po, ha? Rolly Alvarado. Good morning, Tabi Bicolandia from Pasay City. Homer Lola, good morning everyone. Wilming Moral Ocfemia, good morning. Jocelyn Gian, maray na agas sa Indugabos, John, and God bless you. Edna Lavarias, maray na aga po sa imo. Bernard Armenta, sa Gabos Tabi na nakaantabay dyan. Sabi ni Bulodoy Ebuenga, good morning sir. Mercy Acabado, good morning po Kuya Henry. From Namantaw, Daraga Albay, Vilma Alcantara, good morning daw. Good morning sa mga taga-Purok 4 kang Namantaw. Pakigreet po kami sa Barangay Kalayukay. Makusugong tabi ang radyo digdi. Uning neighbor me, geroday na kami pipabilo magdangog sa imo. Saro sa nang kanto, lakop sa 5 harong. Ay, good morning nga pala kay Manay Agnes Mafe. Kay mali. Kay Mafe, Mafe Chaluse, diyan sa Kalayukay. Good morning, Tabi, Manay Mafe. Long time no siya.
Di na kita nagkailingan na duwa. Aloy-aloy ng panahon na. Asimanay Mafe et Chalose. Ha? Good morning, tabi kay Patula ng Sipi, Daraga Albay. Nasa Bagong Bayan man si Emelina Ludana. Good morning, tabi isa imo. Ha? Pakigrit po sa mga taga Market Site, Daraga Albay. Nakatutok po digdi sa imo tabing programa. Salamat po ha. Market Site, kumusta dyan sa Daraga Public Market? O ayuson ang timbangan, tabi. Ayuson pang timbangan. May mga reklamo, may mga titimbang daw, ngunit kulang. Ha? Ayuson, tabi. Gamipanda ron iyan at timbangan ng bayan. Ha? Happy birthday po kay Ma'am Bem Malyapre, ang 07 Banyag Darag from Friends sa Purok 2. Yan. Happy birthday po. Good morning, Henry M. May kilala ka bang yeah, opo. Hindi lang kilala, kilalang kilala po. Yeah. Yeah, okay. Siguro ining nag-text kita, nagkasinabutan kitang duwa, no? No. Yan pong pagti-text mong pangaran, midbidong ko po yan. Ha? Okay? Sige po. You have many more days. Mayroon pa? Mayroon pa ba? Ay, okay na, wala na. Wala na. Only po ang dagdag na kaaraman sa Morning Hirit. Paningit sa Morning Hirit. Aramon ta daw mga tugang ang mga latest na dagdag kaalaman. Ngayon na paggaga, kasabay ang mutya ng Morning Hirit. Tama, Ronald, nakakuha na kitang dapat tadi. Mutya ng Morning Hirit. Miss Sha Leron. Good morning, Sha. Good morning po, VP Henry, asin sa tuyang mga paraan tabay. Aram daw nindo na may sarong isla sa Pilipinas na mas dakul pa ang bulkan kaysa sa mga banwaan kaini? Yes po, tunay yan. Ang Camiguin Island sa Northern Mindanao ang may 7 bulkan alagad 5 banwa sa igwa sa isla. Sigon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS, sa 7 bulkan kan isla, sarusa na digdian aktibo kung sa iyo ang Mount Hibok-Hibok na uring suminabog kan taon 1951 na nagresulta nin dakulang danyos asin guminadan nin ribo-ribong tao. Mantangan ibang bulkan, araw kan Mount Vulcan, Mount Mambahaw, Mount Tres Marias, Mount Uhay, Mount Timpuong, asin Mount Ginsilaban, ang mga turog na o mga inactive volcanoes. Kaya naman, bako na makangalas kung inapodan Camiguin bilang Island Born of Fire kan Pilipinas. Yan po, VP, ang paningit sa Morning Hirit ganyan na Aldaon in Webes. Ini po si Shara Milaron, marhay na aga. Paningit sa Morning Hirit. Gari permi bago mamahaw. Thank you, Sha. Good morning. Good morning, Sha. Thank you. Yan po mga dagdag na karaman ngunyan tabing pagkaaga. Kaya pa siya, tagaro na yung problema sa, kung ano, kaya perming enjoy yan sa iyang love story, love life, ade. Bueno, 5 minutes bago po magabot ang alas 6 ni Nagam sa tuya tabi na programa. Sandali. Ito nga pala, i-announce ko giraray iniha. So mga friends, tabi. Alat mo na ta. Hanapon ko so chat sa kuya ni Dr. Cynthia Mendoza. Yan. O so mga friends, tabi, relatives, mga acquaintances, tabi ni Inocencia Baldo Olagera. Piparam po kamo na si Madam Inocencia Baldo Olagera, gada na po, kana gusto 25, sa edad pong 99 anyos, and 99 years and 8 months. Yan. Ang saya pong bangkay, yaon po sa St. Peter's Chapel sa Bugtong, Legazpi City. Ang lubong po gigibon sa, o kaya ang funeral mass gigibon tabi sa Friday 11 o'clock a.m. Ang cremation tabi gigibon alas 2:30 nin hapon sa Nuestra Señora de Salvacion, Bonot, Legazpi City. Yan ha. Condolence tabi kay Dr. Cynthia Mendoza sa bilog na pamilya. Professor ko ini.
Yan po sa Bicol University Graduate School. Si Dr. Cynthia Mendoza. Yan. Sige madam, condolence tabi sa bilog na pamilya. Ang oras, mga tugang 3 minutos bago mag-alas 6 nin pag-aaga, ang mga baleta po, masunod na. Makalipas lang kan mga patalastas. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan ng inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga, magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Ang hagad kong pamibig ali sa sendo. Danganing ini sa itong pagtirig po nini, entertainment, at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa itong mahal na Diyos. Salamat po! Itagabos may paniningatan sa namagsaro. Itagabos tiniripon ninyo sa Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Hi, ako po si Ma'am Melinda Wee. Good news mga taga Donsol, Sorsogon. Magkakaroon po tayong gagawing free health consultation on August 29, Friday from 9 a.m. to 2 p.m. at CMB Office, 2nd floor, JD3 Building, San Jose Street, Away, Donsol, Sorsogon at Tapsoreco Office. Pakidala po if may mga latest laboratory results kayo at first come, first serve po tayo. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. Ugaliing makinig sa programang CMD Kalusugan at Kabuhayan, Monday to Thursday, 6:30 to 7 ng gabi at kapag linggo, 7 to 8 ng umaga dito sa 729 kHz DCGB Legazpi. For more information, you may call or text 0939-904-0717.
Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtatauning kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Maradangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 na do. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, Pirming Nanginginutan, always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Always number one, always DCGB, alas 6:03 ninaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw, mga tugang na Huwebes ngunyan, 28 po kan bulan na Agosto. Headlines kan mga bareta, DPWH nagpaluwasin panibagong travel advisory sa mga bihikulo nag-agi sa Arimbay asin Biga Legazpi City. May kinaraman sa ongoing na road reblocking sa nasabing lugar. Problema sa trafiko sa Travisia Ginubatan Albay dahilan man sa road reblocking. PBBM ipinag-orden ang lifestyle check sa mga opisyal kan gobyerno. Commission on Human Rights as in PT Forms nagbiyo nin puwersa para sa kaligtasan kan mga journalist sa nasyon. Sa ibang nasyon, US President Donald Trump papanginutan hanggang sa meeting sa Washington. Sa Business News, Palasyo Malacañang, siniguran supply nin baga sa hampang ka nakaarungang rice import ban. Health News, oral daw na pagkarigos, day man daw kinakaipuhan sigon sa mga eksperto. Talaga? Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta nyato sa lado lokal. Nagpaluwas po nin travel advisory ang Department of Public Works and Highways o DPWH sa Bicol. Manungod sa mga bihikulo na nag-agi sa Arimbay asin Bigaa sa Legazpi City katakod ka nagpapadagos na road reblocking sa lugar. Sigon sa DPWH Bicol, apektado kasuhapon ang mga public utility vehicles na maagi sa National Road mantang ang mga pribado asin magian na mga bihikulo patisiring sa Primer Distrito asin vice versa ang maagi man sa alternatibong rota pon alas 7 sagkod alas 9 nin pagkaaga, alas 4 nin hapon sagkod alas 7 nin paggabangi. Mientras na mga magagabat na mga bihikulo na maagi sa National Road pagkatapos kan itinagamang oras na alas 7 sagkod alas 9 nin aga asin alas 4 nin hapon sagkod alas 7 nin banggi. Dagdag pa kan ahensya na ang normal na traffic flow mapadagos sa oras matapos na ang pinag-iirahay na tinampo sa Barangay Arimbay asin Bigaa sa Legazpi. Dagdag na mga bareta, mga tugang sa lado lokal, dumang kita kay Al Armario.
encourage mo niyan kan sanggunian panlunsod kan Legazpi ang mga youth leaders na suportaran ang mga pag-establisher ng school sports club sa iba-ibang eskwelahan, panpubliko man o pribado. Ini ang tigbusor na resolusyon ni City Councilor J.P. Lee, Chairman kan Committee on Education. Proven sa mga kompetisyon na dakula ang potensyal kan Legazpi, lalo sa arnis asin swimming. Maginaniba pang sports kay puwan sa naman ang suporta kan gobyerno asin pag-desiderman kan mga eskwelahan. Ang DepEd, iguanin Memorandum Order number 022 series of 2025 na manungod sa pagbilog nin mga sports club sa mga eskwelahan. Ang Legazpi, guaman ng City Ordinance number 14-0006 series of 2018 na nagbilog nin Legazpi City Youth Affairs and Sports Development Council. Kunhain ini iyo ang encourage ni City Councilor J.P. Lee na suportaran ang pagbilog din mga sports club sa ibang eskwelahan para ma-develop ang mga atleta kan Legazpi base sa resolusyon na ipigpasar kasuhapon o kasudma sa sanggunian panlunsod. Anar Mario, DCGB. Pagresponde sa emerhensya, mas lalong papakusugon asin mas dapat na makaskas. May koneksyon sa gigibuhon na ibalong Festival Street Dance Parade. Karen Ala sa report. Mas marikas palalo ang preparasyon ng City Health Office sa gigibuhon. Tercero Distrito Canalbay, problema sa trafiko sa Travesía, Ginubatan dahil sa road reblocking. Jimmy Nazalita sa report. Una sa area kan Barangay Travesía, Ginubatan ang kabat kan trapiko lalo na sa pag-rush hour sa pagsasabing lampas release na ang reblocking pero ang obserbasyon dahil man kasabay ang widening pa sa tinampo. Ilang advisory sa mga nagmamaradili, dapat magreserba rin oras sa pagsabing iguanin na pagkaka-stranded ang mga nagaraging bihikulo digdi sa pagsabing nagkapirang porsyon kan tinampo one way asin dahil inibang lusutan na agihan. Ang sarupa nakakadagdag sa problema sa trapiko pagabot sa may release kan na train, sobra kalubak kan tinampo dahilan sa pagparauran kung sa hindi pa ini iabot kan reblocking kung kaya hanggang may patrabaho pa sa lugar na ini medyo may pagka-delay ang biyahe digdi sa Travesía sa tinampong sakop kan Barangay Travesía, Ginubatan, Albay. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nazalita, DCGB. Ticket para sa konsyerto kang Bini sa Ibalong Festival available na pati sa Tourism Office Candaraga. Joshua Bino sa report. Available na maski sa Daraga Tourism Office ang ticket para sa mga gustong mag-atendir sa concert ng girl group na Bini para sa Ibalong Festival 2025. Ini ang pinag-anunsyo kan Daraga Tourism, Culture and Arts Office matapos na ang nasabi ng opisina iyan saro na sa mga official ticket distributor
para sa Bini Concert sa Ibalong Festival 2025. Susog sa anunsyo kan nasabi ng opisina ang mga persona, mga taga Daraga Albay na gustong mag-inquire as in magbakal ng ticket. Iyo ang magpa-share na sana sa Daraga Communication Center, Hearing 1 sa Daraga Tourism, Culture and Arts Office na yaon sa second floor ka na municipal building. Ang presyo kan mga ticket para sa VIP seated 1,100 pesos, VIP standing 900 pesos, general admission premium 600 pesos, general admission regular 500 pesos, asin man general admission chill 300 pesos. Madali siya nang maubos ang mga ticket ka na concert ka na Bini sa Ibalong Festival. Kung kaya na gustong magbakal na yaon sa Daraga Albay, pasyara na ang sa Indong Tourism Office. Pagdag na barata, Joshua Bino, DCG. Oras Pilipinas, 11, makalipas ang alas 6 din morning, mga barangay magkakanigo sana na magbakal nin maintenance na bulong para sa mga constituentes. Report kay Jomar Bien. Dapat na perming magbakal ang mga barangay nin mga bulong para sa mga constituentes ninda nangangaipuan nin bulong arugkan mga pang-maintenance. Ini ang pangapudan ni City Councilor Preciosissima Tango kan Tabaco City Chairman kan Committee on Health. Sinabi ni Tango na daiman talaga makakaya na sustiniran kan na gobyerno kan Tabaco ang gabos na mga pasyente na nangangaipunin maintenance na bulong na nagaharagad sa gobyerno maging sa mga barangay. Sa iyang sinabi na dapat man ang barangay perming igwanin o magalukar perminin pundo na pang bakal nin mga maintenance na bulong, lalo pat ngunyan na nagpaparadakol ang populasyon asin sige man ang dakol ka nagiri lang na nangangaipunin maintenance na bulong. Daglag pa dyan ang mga pagdakol man kan mga nagtitirios lalong-lalo na ining mga senior citizens na dahil mga trabaho asin nag-aasa naman sana ang iba kan mga libreng maintenance na bulong hali sa gobyerno. Yang report, Jomar Bien, DCG. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta sa lado nasyonal. GB News Express. GB News Express. Mga baretang bareta sa morning hearing, katakod kan padagos na investigasyon kang presenting administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. may kinaaraman sa reporting anomalia as in irregularidad sa mga proyekto kan gobyerno na may kinaaraman sa flood control. Nagtauman ng direktiba ang Presidente para sa sarong mahiwasan na pag-uugid. Ang direktiba ni Presidente Marcos na susugo o nagsusugo na magkondukta din sarong lifestyle check sa gabos ng mga opisyal as in empleyado kan gobyerno kung sa pinakahalangkaw sagod sa pinakahababang posisyon. Sinabi niyang parte ni kan mas mahiwas na espersos na masiguro ang integridad as in accountability sa laog kan gobyerno. Tanganing masimbagan ang mga aligasyon in korupsyon. Ang lifestyle check sarong proseso nin pagberifikar kan mga propiedades, income as in pamumuhay nin sarong opisyal nin gobyerno. Tanganing maaraman kung inisusog sa iyang deklarasyon asin pagrugaring paninimbagan asin net worth. Naka-leave of absence muna ngunyan si Police General Nicolas Torre III matapos na ang pagkakasipa sa iya bilang Hepe kan Philippine National Police o PNP. Sinabi kay nina sa mga masunod na daw mapaluwas ininin pahayag pagkatapos kan sa iyang leave of absence. Dahil man kay ni sinabi kung sagkod no rin ang pagtatapos kan sa iyang leave of absence. Wala man ining pagbabasol asin tuod na siya na magburubal yunin pwesto. Gusto niya sanang mag-enjoy sa iyang leave ngunyan kaya pigusulit niya ini. Magigiramduman na sinlidahan ni Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatis Jr. kanakaaging Martes. Ipinahayag po ni General Nicolas Torre III na wala siyang raot nin buot maski sinikadan siya ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. bilang hepe kan Philippine National Police. Pero apisar kan pagtangkas sa iya bilang hepe kan PNP, proud siya sa mga nagibo niya sa laog nin sobra 2 bulan. Sinabi ni Torre na in good terms sinda ni Interior and Local Government Secretary John Vic Remolla.
Iba pa niya tong mga bareta, mga tugang niya na pag-aaga. Desidido ang Malacanang nalinigon ang Public Works and Highways. Tanganing mahali ang mga opisyal as in empleyado na imbulto sa mga anomalya lalo na sa darakulang proyekto kan gobyerno. Inan sinabi kan Malacanang matapos iladawan ni Senador Pampilo Lacson ang DPWH bilang sarong dakulang sindikato nin mga kriminal dahil sa mga maanomaliyang flood control projects. Sigon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro na ini ang rason kaya wala pang pigpapangaranan si Presidente Ferdinand Marcos Jr. dahil gusto niyang makasiguro kung siya ang belto sa korupsyon. Sigon kay Castro, nagtutubod ang Presidente na makugabos na mga nasa DPWH nagigibonin kalukuhan kaya maingat na pig-investigaran kung sisay ang dapat na maidemanda asin mapanimbag sa korupsyon. Sinabi ni Castro na bako sana ang mga opisyal asin tawhan kan DPWH ang investigaran kundi pati ang mga opisyal may kinaraman asin nakikipagsabwatan sa anomaliyang flood control projects. Pinagdesignar ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. si Deputy Ombudsman Dante Vargas bilang bagong acting ombudsman. Ang lakdang parte kan reorganisasyon sa Office of the Ombudsman kasunod kan pagretiro ni Ombudsman Samuel Martires kan primerong semana kan Agosto. Si Vargas ang dating Deputy Ombudsman para sa Visayas. Midbid sa iyang mga kinakaputan na kaso may kinaraman sa korupsyon sa mga lokal na gobyerno. Saro siya sa mga panginot na opisyal na nagpirma sa desisyon kanong ombudsman na nagpapasuspender kay Nueva Ecija Governor Aurelio Umali dahil sa mga irregularidad sa pag-issue ng inquiry permits. Pigdesignar man siya bilang Deputy Ombudsman for the Visayas kan 2022 ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Salidahan niya kay ito si Paul Elmer Clemente. Sa iyang posisyon, maserbi ining 7 taon na fixed term bilang Deputy Ombudsman, alagad para mientras na pigdesignar bilang acting ombudsman, mantang nagahalat nin permanenteng kasalida. Ang Office of the Ombudsman may importanteng papel sa pag-uugid asin paglitigar kan mga kasong administratibo asin kriminal kontra sa opisyal nin gobyerno. Serarom kan pamamayo ni Vargas pigilauman na mas makusog ang pagbantay sa mga kasong may kinaraman sa korupsyon sa rehiyon asin national level. Pinirmahan na po kan Commission on Human Rights o CHR asin kan Presidential Task Force on Media Security o PETIFOMS na ang sarong Memorandum of Agreement o MOA may kamautan na pakusugon na sustineran ang proteksyon kan mga journalist sa iba-ibang parte kang nasyon. Ang kasunduan na ini nagpapahiling kan pagtatarabangan kan duwang ahensya para masiguro ang kaligtasan at seguridad kan mga miyembro kan media. Ang seremonya kan pagpirma sa MOA pinanginutan mismo ni CHR Chairperson Richard Papalatok asin Executive Director o kaya PETIFOMS Executive Director Undersecretary Jose Torre Jr. Ang importanteng okasyon ginibo sa CHR Central Office kanakaaging aldaw. Sigon kay Yusek Torres, ang kasunduan na ini may dakulang importansya sa pagsimbag sa padagos na problema nin harassment asin violensya na namamatian kan mga journalist. Tinawan niya doon na ang kasunduan sarong importanteng lakdang tanganing protehiran ang mga miyembro kan media kontra sa patakot. Kamautan kanya na magkaigwan nin mas epektibong sistema nin pagresolver sa mga krimen kontra sa media. Oras Pilipinas, 20 minutos makalipas ang alas 6 nin morning. GB News Express. GB News Express. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer.
Hatod sa Indo ni Mayor Hisham Ismail, lokal na gobyerno kan Legazpi, asin kan Ibalong Festival Executive Committee ang Ibalong Festival 2025. Makisabay sa makulong na aktibidad, siring sa street parade, musika, asin iba pa na parte kan mayaman na kulturang Bicolnon, asin ang makahulugan na storya, Nindabalto, Hadjo, asin Bantong, buong Agosto 21 hasta Setyembre 6, 2025. Ibalong Trade Fair sa Ayala Malls Legazpi, Beer Plaza sa Ibalong Park, Ibalong Exhibit sa Ayala Malls Legazpi, Agosto 22, Eucharistic Mass, alas 2 din hapon sa St. Raphael Church. Ibalong Grand Opening Parade, alas 3:30 din hapon sa Ibalong Park, Purok, Legazpi City. Grand Concerto featuring Rocksteady, alas 6 din Banggi sa Ibalong Park, Legazpi City. Agosto 23, Ibalong Festival Boxing Competition, alas 8 din aga sa Embarcadero de Legazpi. Softball Tournament, alas 7 din aga sa Bicol University Oval. Agosto 24, Ibalong Tattoo Expo sa Legazpi Convention Center. First Mayor's Cup Ibalong Festival Open Karate Do Championship, alas 9 din aga sa Ibalong Centrum for Recreation. First Mayor Hisham Airsoft Speedball Competition, alas 7 din aga sa Bio Football Field. Liga Night sa Legazpi Convention Center. Agosto 25, Baile de Ibalong Regional Dance Showdown, alas 7 din Banggi sa Ibalong Park, Purok, Legazpi City. Agosto 28, the first Ibalong Digital Animation Competition sa Museo de Legazpi. Agosto 29, sa 31, Beach Volleyball Competition, alas 7 din aga sa Wangad Park, Legazpi City. Agosto 29, Ibalong Band Fest Grand Finals, alas 5 din hapon sa Ibalong Park, Legazpi City. Ibalong Festival Grand Job Fair, alas 9 din aga sa SM City, Legazpi. Agosto 30, Ibalong Grassroots Dance Sport Tournament, alas 8 din aga sa Pacific Mall, Legazpi. Ibalong Zumba 2025, alas 6 din aga sa Ibalong Park. Ibalong Bike and Fun Ride, alas 5 din aga sa Ibalong Park. Car and Motor Show sa Embarcadero de Legazpi. Agosto 29, sa 30, Ibalong Golf Tournament sa Doña Pipita Golf Course. Agosto 30, sa 31, Provincial Table Tennis Tournament sa LCC Activity Center. Dragon Boat Invitational Race sa Legazpi City Boulevard. Setyembre 1, sa 5, International Billiard Tournament sa Legazpi City Convention Center. Setyembre 2, Mutya ng Ibalong 2025 Coronation Night sa Ibalong Centrum for Recreation. Setyembre 5, Ibalong Street Dance Competition, alas 3 din hapon, hali sa Bel Amor, Sagkon, Ibalong Park, Purok, Legazpi City. Setyembre 6, Bini Concert sa Old Legazpi Airport Grounds. Setyembre 6, Sagkon 7, First Ibalong Festival Regional Competition Open Pomsey and Kirogi Taekwondo Championship, alas 8 din aga sa Legazpi Convention Center. Ibalong Festival 2025. Mari na magpartisipar sa magayon na kulturang Bicolnon. Ibalong! Ha! Ibalong! Ha! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang
ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! GB News Express. GB News Express. Mga tugang oras po sa Pilipinas, 6:28 po in morning. Kinumpirmar po ni US Special Envoy Steve Witkoff na papanginutan ni US President Donald Trump ang Gaza meeting sa White House. Sinabi kay ni na pigilauman na matatapos ang giyera enter kan Israel at Hamas sa Gaza sa pagtatapos kan taon. Kasiparar mana kinumpirmar kan US State Department ang pagkipaghilingan ni US Secretary of State Marco Rubio kay Israeli Foreign Minister Gideon Saar sa Washington sa parehong aldaw bandang alas 3:15 nin hapon sa Eastern Time. Inutman na nangako si Trump para sa tulos na pagtatapos kan giyera entre kan magkalaban na lado kan 2024 US Presidential Campaign asin matapos magtukaw sa pwesto kang Enero alagad haros 7 bulan na siyang nakatukaw sa termino mantinidong mailyas paman giraray ang nasabing mga kamabutan. Business News. Siniguro mga tugang Kampalasyo Malacañang na supisyente ang supply ninbaga sa nasyon apisar ka nakaarungang implementasyon kan rice import ban sa September 1. Sigon kay Palace Press Officer Claire Castro, mapaluwas ngunyan na simana ang Department of Agriculture nin 1.2 million pesos o 1.2 million na sako nin bagas umaabot sa 100,000 metriko tonelada nin lokal na bagas sa pagikan auction susog sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na pakusugon ang food security kan nasyon. Itinalaan man ang floor price kan bagas poon 25 pesos, sagod 28 pesos kada kilo, depende sa edad kan stock.
Kamautan kan stock na mapahiwason ang budget tanganing makapagsaray nin kadagdagan na supply nin bagas. Apera digdi mapaluwas man ang DA nin dugang na 100,000 metriko tonelada nin bagas para sa 20 bagas meron na program kan administrasyon. Target kaning makatabang sa pagmantiner kan baratong presyo nin bagas sa merkado. Papakusugon man kan DA ang monitoring tanganing maaraman asin mapanimbag ang abusado o nagpaplano na magmanipular sa presyo. Padagos man ang konsultasyon kan ahensya kay bahanan mga parauma, millers asin traders tanganing mamantiner ang matanos na dalagan kan merkado maski existido ang rice import ban. Mga tugang, aramon ta bang istorya na ang pagkarigos palan oroal daw, baka uman maray. Kaya na kita kayo ni mag-tiste. Talaga. Batang karigos ko aga, buda hapon, abanggi. Ha? Ang pagkarigos daw oroal daw, manda palang kinakaipuhan, sabi po kan mga eksperto. Pading Mar, i-detalye mo. Good morning, VP. Aram mo daw na day kay Puan Roal daw ng pagkarigos. Inan tinawanin doon ka mga health experts sa iyang pahayag. Sinabi ni Dr. Alvin Francisco na sa tuyang kulit, iguang ceramide. Ilang garong lana na nakalatag sa satuyang mga kulit ay tama na nagtataon ng protection kontra sa mga bacterial as in germs. May pigluluwas man ining chemical na minagadan sa mga bacteria as in fungi na pwedeng rumaot sa satuyang kulit. Nagdat pa ni Dr. Francisco na nagtatao ang ceramide in natural glow sa satuyang kulit as in pigpapantay kini ang satuyang skin tone. Kaya pagsalaan sistema kan pagkarigos, pwedeng matanggal ang ceramide sa tuyang kulit asin laugon ini din infeksyon na pwedeng magdaranin magaspang asin maitom na kulit. Ayon. Abiso kan doktor na dapat less than 10 minutes sana magkarigos. 10 minutes ang pagkarigos? Less than 10 minutes sana magkarigos. Oh, nya ano Gumamit man nin gabinod na tubig asin gentle soap asin panguri day paglingawan na magpahid nin moisturizer sa tuyang kulit. Tiring man, tinawanin doon ka mga eksperto na dahi pag-ibuo na rason ang pagkaubos kan ceramide sa lawas para dahi magkarigos. Konsideraron man ang mga makakaparong sa imo. Nya, ano sabi pa di? Oral daw, every other day, o ano, MWF, ano? Basta, dahil man da oral daw na pwede ka magkarigos, di. Kung dahil ka magkarigos, di magnaspo-naspo ka sana. Sige daw, matry ta daw. Pero kung oral daw gano'n na less than 10 minutes, so, kung saan na ba So, garikon sana? garo karigos pato sana. Karigos pato ang pahit? Okay. Okay. So, ceramide. Para hindi masira ang kutis. Yeah, Protiran ang ceramide. Yes, Alright, from your face, hindi po si Mardila. Good morning. Yan ba ng mga parakarigos na iba? 30 minutos kikakarigos, sarong oras kikakarigos. Ang iski nagda-dry. Kaya mas maray mananggad na, day makahaloy kikarigos. Ang madali na basta po madali na magkarigos, tabi mas maray da. Si Melvin Almuela sa Kamugtakan kang panahon, hali po dyan sa Pag-asa. Diyos marhay na pagkaga po sa mataga DCGB. Iningang sa tuyang latest update sa Kamugtakan kang sa tuyang panahon. Kasabagong alas 3 kang madaling araw, ang low pressure area ay pigakalkulum na sa distansyang 435 km. Sulno pang kang Sangli Point, Cavite. Mantang o nasa distansyang 750 km. Sulno pang kang Legazpi City, Albay. Sa coordinates na 14.1 degrees north, 116.9 degrees east. Ang naturang low pressure area sa ganyan ay mababa pa man ang posibilidad na mabilog bilang isang bagyo asin pigilauman na maaaring magluwas sa Philippine Area of Responsibility ngunyan na pagkalda o bukas ng pagkaga. Mantang southwest monsoon o paros kang habagat naman ang nakaka-apekto sa Surkang Luzon, sa Kabisayaan asin sa Mindanao. Digdi sa Kabikulan, makaka-experience aning mapanganoro na kalangitan na may kalat-kalat ng mga pag-uran asin pagkikilat pag naguldol. Dulot kang southwest monsoon o paros kang habagat. Ang paros ay maluya sa kod moderato na halisa Sulnopan, sundo sa Sulnopan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan magiging banayad sagot sa moderato ang pagukol. Tinatayang agwat ning temperatura pigila umampoon
25 sagkod 32 grado sentigrado. Kasi nangal daw ay masira nga siya na alas 5:34 ng pagkaga. Kasi masulno pa siya na alas 5:59 ng pagkahapon. Ini si Melvin Almohela reporting live haliligdi sa DOST Pag-asa, Legazpi. Salamat Melvin sa report, halipo dyan sa Pag-asa. Yan mga tugang nga detalyes kan mga darakulang bareta kanalaw sa GB News Express. Sa pangaran po ka nagsurat kan bareta, News Director Mar de la Cruz, katuwang po dyan si Jenny Balyaran as in Angel Mostaza. Kasabay si Jenny Balyaran as in Nicole Ann Gloriani. Sharing man ang report kan Mega Force Patrol, halipo dyan sa luwas. Sa indong nadangogan, GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Viraca Tanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Handog ng LGU Jubilar Albay, pinangunguna ni Mayor Joram Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipya Festival. Ngayon, nasa ika-22 taon na, Kipya Festival 2025. Mula August 14 hanggang August 29. August 14, Holy Mass. Opening program, Motorcade. August 16, konsyerto sa Kipya featuring Magnus Haven. August 18, Marathon Kargaan Nagom and Interbarangay Boxing Competition. August 22, Lechon Cooking and Eating Contest and Kipya Beer Plaza. August 23, Mutya ng Jubilar 2025 with celebrity guest Michael Sager, PBB Celebrity Collaboration Housemate. August 24, konsyerto sa Kipya featuring Nobita. August 25, Tukak Ulutan. August 28, Social Civic Parade and Titik at Musika para kay Juan Bautista. Procession of Saints with brass band, fireworks display, and disco sa Kipya. And August 29, Feast Day, Uncelebrated Mass. Kipya Festival 2025. Hatid sa inyo ng LGU Jubilar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Joram Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipya Festival 2025. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga.
Alright, sige. Balik kita mga tugang sa programa 20 bago po magabot ang alas 7 nin pag-aaga sa saindong programang Morning Hirit. Ang mga helang kangatay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing mo mga tay, kay pan po na sabayanin proteksyong liver aid. Liver aid, silimarin capsule. Ang liver aid silimarin capsule may silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang liver aid, saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Saral daw na pag-inom kang liver aid, pwedeng mapugulan, pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan sa pagpugol, kan paghubag ka yan. May bisyo manawara. Mahilig ka man uminom o dai, mas maray na isabay ang liver aid silimarin capsule oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-liver aid na para sa baskog na atay. Ang liver aid silimarin capsule mabakal sa mga butika nationwide. Sabi kang texter ta. Salbata na Henry M. Kunday na kita magkararigo. Day man po sinabing na magkarigos. Dapat regulated lang. Tamay mga tao kayang minakarigos ki 30 minutos. Lalo ang mga girls, ay nako, harala baon minakararigos. Sarong oras. Iyo po ang problema. Kaya sabi kan sarong texter ta, dahil nga kang nagtubo dyan sa doktor, ako nga nang yasigan, about dyan sa pagkarigo, senior na nga ako, wala man ang nangyari sa skin ko, talaga. Hello, good morning! Good morning, Sir Henry. Good morning! Opo, sarang beses ka na sana magkarigos. Pagbanggi. Nata! Kaga, maamot ka paman kaan. Sa bagay, banggi lang magkarigos? Bata kita digdi, Sir Hen, sa Pilipinas. Doon niya baga maano ton, dipisilon man na dahil magkarigos. Ikaw baga, madam, maski dahil ka magkarigos, Madam Melindawi, gari, permi ka nakakarigos? Sus ko, diba? Anyway, Sir Hen, pasigit lang po ka na announcement ko. Sige po. Labol kang mga listener dyan sa Don Sulfur Sugon. Ay, opo, sige, go ahead po. Oo, may free, gagibon po kitang free health consultation tomorrow. Mga taga Donsol. 9 a.m. to 2 p.m. CMB Center, dyan sa second floor, JB3 building sa Away, Donsol, Sorsogon. Sa taas lang po iyan kan Soreco. Oo, take advantage sa mga taga Donsol na may CMB Center na po kita dyan. Mission to help restore the health of people. Kami po seryoso. Digdi sa mission na ini. Take advantage mga taga Donsol with our products. Dakol na po, naka-graduate sa maintenance at mga due for operation. Nasid na po sa operasyon. Sana po dakol kitang matabangan dyan sa Donsol, Sorsogon. At syempre, ito may magdangog sa kuyang programa CMB Kalusugan at Kabuhayan Monday to Thursday 6:30 to 7 kay Banggi at kapag Linggo 7 to 8 in the morning. Siyempre, digdi sa tuyang paboritong istasyon and this is GB Legazpi. Sir Hen, maraming salamat. Yes po. More power. God bless us all. Welcome po, Madam Melindawi. Thank you so much. Welcome. Mga tugang Madam Melindawi ng CMD sa Pangapunan. Ang nakakaraot sa skin, too much sun exposure, proven yan. Totoo po. Pag nagparabalad ka, madali tabi magkuha ng skin. Ang sa tuya, tabing outer layer kang ano nga lang sa outer layer? Epidermis o epidermis? Basta yan. Sabi ni Joker, pag-arog kaya ng paningit, I could listen all day long. Basta na daw. Tawanta pa si Shara ke ibang segment tadi. Pabati po kay Roy Mostar na pirming dagit sa bangkiruha. Ano ba ya? Relax lang busing. Di magparakidit. Di po magpaparakidit. Alright? Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Retang kulalapnit. Bato-bato sa langit ang tamaan, huwag magagalit.
Consuelo lang, ini po sa morning hearing. Saro tabing elected official. Sayang kan sweldo. Kahabang nagsisesyon, sigang kuti-kuti kan sa iyang cellphone. Ano ba yan? Aramon ta daw ang istorya. Joshua, good morning. Oha! Good morning, Bitin. Good morning sa mga parantabay. Sisay daw ini. Nasarong elected official. Na? Sayang kan tigsweldo. Tagaro nga wara manin pakiaram pag nagsisisyon. Dakol kaya BP ang nakakari paro. Pag oras kan sesyon, si Bossing wara manin focus. Daing focus? Daing focus. Nata daing focus, baka sa route ang lens. Daing focus. Baka maluyang zoom in, zoom out. Aluya talaga. Okay. Wara din focus. Tapait man sana ang dot-dot chan sa iyang cellphone. Okay. Tapos dito ang gibo-gibo. Mahapot na sana sa kataning. Ano nga ya other matters na kita? Katultulit. Ano ba yan? Ano na yan? Nga ya, boss. Sa bagay, ani ba nga ni ha, bako ga boss, ani ba nga ni na pamilya, makaraon dyan sa luwas, dahil man nag-uroron, nagaharampangan, tagsararong cellphone. Hindi baga. Di ba? Lalo lang sesyon na may distansyan mga tukawan. Di ba? Hindi baga. Ngunyan. Kaya, boss. Physically present. Mentally absent. Physically present. Mentally absent. Hello? Physically present. Mentally absent. Ang problema, may nariparo ang tatuyang kulalapnit. Kaya pala sige ang cellphone ni Busing. Mantang nasa katahawan konsesyon. Sa ito pala, may kachat. May kachat? Di nga aram na delika ng pagkaparachat-chat. May kachat. Nawawara. Hello? Di nga aram na ang pagchat-chat delikado. Joshua? Ay nako, hello. May nariparo. Ito pala, may kachat. Puguton na maray si opisyal. Tutok na tutok sa cellphone. Marikason pating mag-reply. Pero BP ang duda kan pulalapnit. Girl, ang kachat ni Busing. Girl. Ang sa iyang kauron sa cellphone. Sa bagay, di ka parang alas kan tarog. Ano ba talaga arog ka? Di baga, sinda. Arog ka nga ito eh. May nakasirip. Dapat, natapag ka para chat siya. Napag in-screenshot yan, pinadara sa consent. Problema niya. Ata na. Tarami daw yan. Kuya, kung machat ka ba ng session, takloban mo. Kay lupit mo Pag-ibig sa puso ko ito. Ang sumpa mo sa akin nang ibigin ako. Gari lumaw naman na kan. Gari ko naman inabot yan Ronald na kanta mo. Garo grabe naman yan. Kitang-kita kita nakasama mo. Ulitin mo Ronald, ulitin mo Ronald, ulitin mo. Kitang-kita kita na may kachat ka habang nasa sesyon ka. Magkahawak kamay at ang puso ninyo
Tama? Tama. Tama, okay. Ang duda, girl, Girl. ang kachat ni Busing. Oo. May nakasirip kaya bibi Na? na ang chat ni Busing Ano na? may mga sabay na heart. Ah, my heart. Puso, Baka muna pig smiley face. Baka pig heart naman lang sus reply. Sa chat niya, may mga kasabay na heart. Maluya. May kasarabay pang smiley face. Dahil ko na kumbinsido emoji. kang style niya. Maluya. Ha? Maluya. Garrison, Congress. Garrison na sa sesyon na naghiling kibulang. Online sabong. Oh. Maluya. Kaya pag nag-session, taklo ba ng cellphone? Yeah. Sabay si Busing. Bigla na sa nabipihin ring na Papa-smile. Habang nagtatype. at sa Habang iyang nagtatype reply. siya na, ay guwaman talagang mga arogaan. Habang bagang nag-reply ka, nagtatype pa, nag-uulok-ulo ka, Iyo baga? arog siya kaan. Correct. Ah, talaga? Kikilig din todo. Ay, nag-uulok-ulo. Kaya pagtangad niya, other matters na kita. Ano ba yun? Para sa pangayang nilalang Patawa na ini. kita kan mga benditadong kalag na nagkabiritay sa matanag. Ano ba yan? Mara sa pangayang nilalang ini. Ako magingayang gigap-gapan ang trabaho. Oh. Tapuro na sa nakadurata ng pigato Pwede pa. namang gibuhon yan after kang session nindo. Correct. Di ba? After kang work, pwede mong gibuhon yan. Bakit dyan sa trabaho ta? Paraan sa tao. Tama. Di ba? Tao pag-supin chat. Ako pala na. Para man yung sa tabo. Para pa sa tao. Unang number 1 rule dyan. Number 1, do not text or call. Ay, no. Do not text and chat. Number 2, I call you when available. Number suratan tabi nindo, suratan tabi. Suratan. Yun na. Number 3, no talk, no mistake. Nakasurat na. Number 4 rules. Sige, itaram ko i-research ko muna sa ikapat. Aram ko ikapat. Ano? Unahin pasayahin ang mami. Hinusay mo. Sarawayon ka din. Nakadamay ka boy kisibilyan boy. Nakakadamay ka boy kisibilyan. Sige na. Sarawayon. Kaya ngo niyan. Tig-aaram. Kan mga kulalapnit. Kon ang kachat ni Bossing. So agum niya o baka ngaya ibaman. Tayo ngaya nakakaistorbo sa trabaho mo bilang opisyal. Hangap. Ako sigurado ako. Maray kan ngay pakontemplasigan chat. Ako sa iling bako agom niyang kachat niya. Estimate ko man. You know why? Why? Pagagom haraliputon sa na yan. Okay. Ay, ano yan? Ambulansya? Ambulansya? Okay, sige. Minsan yan eh, Kay na sana. Okay. Ano na pag-shoota? Oo. Pag-shoota na bagang haloy na ka mo. Na naman chat na ralabao nun. Oo. Haralipot naman sana. Where you na? Nirna. Ang araw lang ka. Na naman. Pagalin ako mag-shoota. Na naman karalabao na. How hindi? Kaya lang, pag di ka simbag, problema mo gari. Iyo baga. Problema, pag di ka nagsimbag. Okay. Oh ha? Oh. Siguro, classmate.
Joshua, goodbye. Kaya boy. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Ang balitang ito ay masama. Huwag tularan. O ang sa tuya tabing problema sa traffic, wala to una. First District, Third District. Sabi kan DPWH, mga tugang, may ngunya na mga simana, mas magiging malala tabi ang bulos kan trafiko. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Mas naglalala ang bulos kan trafiko dahilan sa road reblocking na nangyari po sa 3rd, buda sa 1st District, Canalbay. Dit lang po na allowance para sa mga travelers ta, lalo na po sa mga may eskwela, hali po dyan sa 1st District, pasiring sa Legazpi, asin pauli. No? Sabi sa advisory kang DPWH, hanggang na po duman sa Horarayo na, harani na po sa Padang area, ang road reblocking. No? Kaya pag 7 to... excuse me, madali lang ha. Pag 7 o'clock hanggang alas 9 nin aga po, magabat ang bulos kan traffic ko dyan. Baka malate ka mo sa opisina, buda sa trabaho nindo. Tapos pag 4 o'clock nin hapon, hanggang alas 7 nin banggi. Kaya po pig-advisean po sa mga haling 1st District na agi ka mo digdi sa mga private vehicles, hindi ka mo sa may Forsam Station, right turn, going to Buyuan, luwas po yan sa Tamauyan, Pag-asa, or sa may partikan Bagong Abre, o dyan po sa may Pawa area. Kung pasiring ka man po sa 1st District sa oras na 7 a.m. to 9, or 4 p.m. alas 4 rin hapon hanggang po alas 7 rin banggi, dumang ka po mag-agi sa lugar na ito para day ka po magka-problema. Kaso banggi, kadakol akong text na na-receive na 9 o'clock na 9:30 na, matraffic pa sa lugar ta, nakigkigso iba, taigwa na nagda-jackhammer, may nagtatrabaho kan tinaw. Kaya lang, orderly, may delayed lang, siyempre may stoplight, no? Gapok yung stoplight sa lugar, may counting delay. Pero ang pakiuron ta po sa mga drivers, di po kamo magbuso. Kung bako man kamon maagi, di po magpirit, tandaan lang ang green, buda, red lights. Yan. Kung duman ka man sa Ginubatan, dyan sa may Travessia area, dakol na ang mga tapos dyan ng mga tinampo, kaya lang dahil pa po pigpapaagihan. Dakol man ang mga reblocking, no? Kaya i-anticipate niya to kung kamo po mga tugang mabiyahe tabi sa mga lugar na iyan, maki-prepare, magtaw kamo ki extra allowance nindo, tangani po na dahil kita ki problema. Ha? Okay? Sige po. Alas 7 na. Tapos na ako nalkang live ko, Liver Aid. Ha? Wala pa akong liver aid? Di pa akong liver aid? Ha? Gariyo na gayod? Gariyo na? Gariguan na ako eh. Paki-double check mo, ha? Well, I'm running down the road trying to loosen my load. I got 7 women on my mind. 4 that wanna own me, 2 that wanna stone me, 1 says she's a friend of mine. Take it easy. Take it easy. Alright, take it AC, tabi sa gabos. Mga tugang, salamat kan sa inyong pagantabay. Mabalik po ako 7:30 sa programa nga napot sa DCGB. So mga tickets po para sa dinner for a cause, tabi. Pwede pa, may 7 pa po ako ding ticket. Baka po kung gusto nindo, paki-chat po nindo ako, text po nindo ako. Ihatod mi po sa indong lugar. Basta sa Daraga, Kamalig, Santo Domingo, medyo horarani po yan. Kung Ginubatan, okay man, kaya hunta po. Basta interesado po kamong magbakal,
text po nindo ako sa kantidad na 5,000 pesos. Automatic po sa ka ng benefactor kang mga seminarians na may plano po na magpadi, no? May vokasyon sa pagpadi. Ang proceeds gagamiton po diyan sa tabako, sa Panal Seminary, sa Mater Salutis, sa Sipi, muda po sa Formation Center sa Naga City. Ha? Makatabang lamang po kita sa pagformar nindagdag na mga padi. Takulang na po kitang padi ngunyan. Ha? Sa tuya tabing diocese, ang kadaklan po ngunyan mga padre de pamilya ang iarabutan. Kaya po, may ticket pa po ako digdi. Baka interesado po kamo, text lang po nindo ako. I-deliver ko po sa endong mga tickets. Ha? Pwede pong utang. Basta po basta po. Pwede pong utang. Okay? Sige, mga tugang, salamat kan sa inyong pagantaway. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Masunod na po ang DCGB Barreta alas 7 kasabay si News Director Mar de la Cruz atin po si Jasmine Baloloy para po sa DCGB Barreta alas 7. Thank you, goodbye. I love you all. Mabuhay. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth?